Buenos días, profesores y compañeros. Mi nombre es Damián San Martín. Hoy les contaré sobre un libro, La hija del espantapájaros. La autora es María Gripe, de la editorial SM. El libro se trata sobre una niña llamada Loela, que vivía en el bosque, en una cabaña, junto a sus dos hermanos, Kondrad y Rudolf. Ella se hacía cargo de cuidar a los mellizos. Su madre no estaba en casa, pues trabajaba viajando por el mundo, y a su padre no lo conocía. A Loela le gustaba la vida en el bosque. Trabajaba en el campo, disfrutaba de las flores, el viento y los árboles. Ella había creado un espantapájaros, al cual llamó Papá Pelerín. Este se encargaba de alejar a la gente y también era una especie de mensajero. Con él se intercambiaba distintos objetos con su vecino Fredrik Olsson. La madre de Loela le pidió a Agda Ludvig que se hiciera cargo de los mellizos y que enviara a Loela a un hogar de niños para que estudiara y permaneciera en el hogar. A Loela esto no le pareció fácil, no le gustaba nada, porque no sabía dónde estaba y no era fácil hacer amigos. No sabía a quién confiar. Además, estaba triste por saber que estaba lejos de sus hermanos, pero los visitaba de vez en cuando. En la escuela le iba muy bien, se sacaba buenas notas y se ganó un premio gracias a eso. En el hogar conocí a Mona, quien compartía habitación. Ella era mayor, con gustos extraños. Le gustaba cantar música de moda, peinarse, maquillarse y fumar cigarrillos. Aunque al principio no se llevaban bien, con el tiempo se fueron entendiendo mutuamente. Pasaron aventuras y salidas nocturnas. También conoció a Maggie, amiga de Mona. Con ella se esperanzó que su padre vendría, pero no fue así. Loela prometió permanecer en el hogar hasta terminar el año escolar, y luego de eso regresaría a su amado bosque, junto a sus hermanos, ya que decía que nunca podría acostumbrarse a la vida rara en la ciudad, con sus ruidos y tanta gente. Al finalizar el año escolar, Loela emprende viaje a la cabaña, en el bosque, junto a sus dos hermanitos. Al llegar, se daba cuenta muy enfadada que Papá Pelerín ya no estaba en su sitio. Encontró un hombre desconocido, con sombrero del espantapájaros. Muy incrédula, comienza a conversar con el hombre y decía que estaba buscando a su hija. Su nombre era Loela. Ella desconfiaba, aún miraba y giraba a su alrededor. Finalmente resulta que ese hombre era el papá de Loela. También me gustó mucho este libro porque tiene muchas lecciones de vida, esfuerzo. También la historia es emocionante, como por ejemplo cuando Loela se va a escapar de noche junto a sus amigos camino al mar, donde ella comenzaba a buscar a su padre.